Amin di batana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti hati-hati doh pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Shalom mamangenang, selamat hari Minggu, happy Sunday. Tak terasa kita sudah memasuki minggu-minggu Epifanias di tahun kalender gerejawi ya tahun ini. Dan hari ini mari kita mendengarkan firman Tuhan untuk kita yang tertulis dalam Lukas 3 ayat 15 1 10 ditambah ayat 20 sada 1 22. Managam-nagam do bangsoi diri pube di bagasa rohana taringot tu si Johannes antik beha Kristusi ibana. Gabe dia lusi si Johannes mana sida saluhutna ahu do tutu madidihon hamu dohot aik. Alai na Roma nagumogo sianau. Na hurang tamado au makkar hari tali ni sipaduna. Didi honon ni ido tu hamutod di perbadia doho api. Di tangan na do purpuran, payason nama pardegiana. Papungon na do emena tu sopona. Alai tutungon na do hurak kami tu api na sora mitop. Alai uju terdiri na toropi saluhutna gawe doho ma Jesus terdiri. Jala dina martangiang ibana mukap malangit. Jala mijur matod di parbadia tu atasna merupa songo darapati. Jala masa ma suara sian gijang songonon. Hodo anakku haholongani lomodo rohaku diho. Demikian firman Tuhan. Bapak Ibu Saudara-saudara, Epifanias hapapatar penyataan. Ya, mulai hari Kamis yang lalu di kalender gerejawi kita sudah masuk kepada minggu-minggu Epifanias. Dan di hari ini ya, minggu pertama setelah Epifanias, kita disapa, diingatkan oleh firman Tuhan yang menyatakan siapa itu Kristus. Nah, pertanyaan sederhana Bapak Ibu Saudara-saudara untuk memahami firman Tuhan untuk kita hari ini adalah molo dihoinang isi do Yesus. Molo dihoa mang isi do Yesus. Bagi kawan-kawan remaja naposo, siapakah Yesus Kristus menurutmu? Siapakah Yesus Kristus itu bagimu? Dan firman Tuhan menjawab pertanyaan kita hari ini. Yesus anak Allah yang dikasihi oleh Allah sendiri. Ya. Yesus adalah anak Allah. Hodo anakku haholongani lomodo rohaku diho. Nah, perenungan bagi kita Bapak Ibu Saudara-saudara, tungisi pe inang diho Jesusi. Naing ma patari di ngulum. Molo dirajumi rohami mana do si palua ho, papatar mai marhide parange, marhide parngulun sigano pare. Molo dirajumi roham do Jesusi amang siapuli roham, papatar mai di ngulum dohok maho mangapuliak kadongamu. Molo dirajumi roham do mana si palua todim dohok maho tong mangurupiak kadongamu natar gogot, mangurupiak kadongamu nagale, asa margogo na sida madalani hari-hari ningoluna. Hendaknya penyataan Kristus setelah dia dibaptis, dia anak Allah, juga kita nyatakan dalam kehidupan kita. Karena di dalam Kristus, kita juga menjadi anak-anak Allah. Asa molo anak ni debata Kristus, jala dohot kita di bagasan Kristus gawe anak ni debata, naing mapatar di parngulota siganupari hadirion ni Kristus naung terdiri naung patari hamulion ni debata di ibana. Asa dohok maho amang, dohok maho inang. Papatarhon harajaun ni debata di parngulota siganupari di dia pehita maringana. Yesus adalah anak Allah yang dikasihi oleh Allah. Dan di dalam Yesus Kristus kita menjadi bagian dari anak-anak Allah. Dan hendaknya tugas kita adalah ikut serta menyatakan pribadi Yesus yang adalah anak Allah melalui kehidupan kita masing-masing di tengah keluarga kita, di tengah masyarakat, dan di gereja juga. Tuhan memberkati Bapak Ibu Saudara-saudara. Tarapul mana saarsak ni rohamuna manginang, di parrohai hamuna marlas ni roha,
malum nasa sahid. Jangan lupa untuk senantiasa berdoa syafaat. Mari kita menyanyikan buku Ende nomor 121 ayat 2. Leonton di perbadian sarturo ani huria isando murtibion asa tong sada rohana nang marserape ruasna pasanga on hototo pasanga on hototo. Diperbadiai dibatasi perdamai mahamuga besundenggan jala diramoti marohanang pikiran muna iya sohasurahan sahak rodi haroro nitu hatta Yesus Kristus si baluei. Amin.